jagatud ruum. Räägime keerulistel teemadel turvalises kohas. Ma olen teel. Kõik on hästi. Ma jõuan. Ma jään ainult natukene hiljaks. Ma tean seda teed. Ma võin seda kas või kinni silmi sõita. Ma sõidangi seda kinni silmi. Kuhu mul minna on? Hinga. Kõik on hästi. Ma jään ainult natukene hiljaks. Mis ma ütlen? Et lasteaias läks kauem. See ei ole vale. Lasteaias läkski kauem. Nendel hommikutel ta ei taha üldse lahti lasta. Emme, sa ei tule kunagi tagasi. Miks ta nii ütleb? Muidugi ma tulen tagasi. Ma tulen alati tagasi. Tulen ju. Kas ta kuulis? See ei ole võimalik. Ta magas. Ta magab. Ta alati magab. Kõik on hästi. Õpetajana äratas. Tõmbas ta mu jala küljest lahti. Ta on nii tugev. Mina küll nii tugev ei ole. Käed värisevad. Miks nad alati värisevad? Hoia kõvemini roolist, kohvitassist, mapist, pastakast. See aitab. See läheb mööda. Kõik läheb mööda. Ma olen kohal. Kuidas ma siia sain? Ma tean seda teed. Ma võin seda kinnisilmi sõita. Ma sõitsingi seda kinnisilmi. Ta tegelikult armastab mind. Ära hõõru oma silmi. Vaata peeglisse, kas kõik on korras. Kõik on korras. Mida ma ütlen, kui nad küsivad? Kaua ma olen siin juba olnud? Ma ei saa siia jääda. Nad ei anna sulle uut võimalust. Tõuse püsti ja mine. Mine trepist üles. Tervita nagu alati. Naerata. Ära hõõru oma silmi. Nad ei märka midagi. Kuhu sul minna on? Sa ei saa talle vastu. Ära mitte mõtlegi. Ta võtab lapse endale. Ta tunneb inimesi. See ei ole lihtsalt ähvardus. Ta teeb selle teoks. Mäletad, kui ta ütles, et ta on nii vihane, et tahaks sul näo sodiks lüüa ja sa mõtlesid, et ta lihtsalt ähvardab. Ja ta ei ähvardanud. Ta tegi selle teoks. Sul on vaja seda tööd. Mine sisse. Ma loodan, et kõik on koosolekul, et ma ei näe mitte kedagi. Naerata. Ära vaata silma. Marju, anna ma laua taga. Las ta läheb mööda. Ta vaatab mulle otsa. Ta ei ütle midagi. Võib-olla nad ei märka oma kohalolu. Ma olen hall, nagu see sein mu laua taga. Ma olen täiuslikult sulandunud taustaga. Millal keegi viimati üldse minu poole pöördus? Ma ei mäleta. Kas ma olen üldse siin? Marju läheb. Mööda tuleb tagasi. Ta vaatab mulle otsa. Ma tõstan pea. Ilus lauvärv, ütleb ta. Aitäh. Ma katsetasin. Päris kena. Mis firma omas on? L'Oreal. Sest oled seda väärt. Ma püüan naeratada. See oli nali. Marju tegi nalja. Sest ma olen seda väärt. Just. Ma olen väärt. Seda sinist silma. Ma ei ole midagi rohkemat väärt. Kui Marju nüüd midagi küsib, siis ma räägin. Kui ta küsib, kuidas sul läheb, siis ma ütlen... Et ei lähe hästi, et ma tahaksin surra, et ma ei näe mingit väljapääsu. Marju läheb tagasi oma laua äärde, ta näeb mind siit. Ma ei hakka ise rääkima, see ei ole võimalik, mul ei ole häält. Ma ei mäleta enam ühtegi sõna, ma ei saa hingata. Kuidas see käemärk oligi? See, mida Facebook mulle pakkus. Kui sa ei saa rääkida vägivallast, siis sõsta käsi, põial peopessa ja vajuta ükshaaval kõik sõrmed rusikaks kokku. Ma ei saa hingata. Ma tõstan käe. Marju tõstab pilgu. Kui ta nüüd midagi küsib, siis ma räägin. Ma räägiksin kõik. Ta ei küsi midagi. Mu käsi on totakalt üleval. Marju vaatab endiselt küsivalt minu poole. Ma vajutan pöidla peopessa ja sul on sõrmed. Üks haaval. Rusikasse. See on see märk. Mul ei ole sõnu. Ma ei saa hingata. Marju vaatab naerdes minu poole ja küsib. Noh... Mis ufo tervituse sa oled selgeks õppinud? Ja kordab mu käemärki. Ma ei saa aru. Kas ka tema? Kas ta teeb nalja? We come in peace, ütleb Marju lõbusalt. Pöial peopesas, rusikas püsti. Ma ei ütle enam midagi.
Mul ei ole häält. Mul ei ole sõnu. Mind ei ole enam. Ma ei ütle enam kunagi midagi. Mina olengi see hall sein, mida te igal hommikul tööle tulles näete. Mari-Liis Lill kirjutas selle monoloogi intervjuude põhjal inimestega meie ümbert. Naistega, kellega vägivallatsetakse. Mina olen Keiu Virro ja ma olen üks selle podcasti autoritest. Ja näiteks minu töökohas on juba puht statistiliselt mitu inimest, kes kogevad midagi sarnast. Ja ma ei ole seda mitte kunagi tähele pannud. Ja mina olen Liis Alme. Kui ma vaatan statistikat, siis on selge, et ka minu ümber on palju inimesi, kelle puhul ma ei pruugi märgata, et ta võib kogeda lähisuhte vägivalda. Kuid on ka inimesi, kelle kogemustest ma olen teadlik, aga ma ei oska või ei julge neid aidata. Jagatud ruumis räägime edaspidi erineva nurga alt lähisuhte vägivallast. Tänane teema on pealtnägijad. Naabrid, töö- ja koolikaaslased. Ja see, mida üldse on võimalik vägivalla puhul kõrvalt vaatajatena näha. Või mida teha? Ma ei heidaks ette nendele inimestele, et nad ei, võibolla ei märka, et võibolla nendel kolleegidel või siis sõpradel, tuttavatel õnneks ei ole olnud eelnevalt kokkupuudet. Ja kui me ei tea lähisuhte vägivallast või kui me mõnda asja enem ei ole kokku puutunud või me ei ole õppinud ka seda, et kuidas lähisuhte vägivalla kannatanud võivad käituda, et kuidas nad võibolla vaatavad oma telefoni pidevalt, võibolla peavad minema, lähevad 5 korda, 6 korda tunnis välja, et vastata sõnumitele, võibolla lähevad jube ärevaks, kui nad ei jõua täpselt kell 5 välja. Ja kui meil ei ole sellega kokkupuudet olnud, meil ei olegi mitte mingisugust ettekujutust, et mõnel inimesel võib kodus selline asi toimuda. Tema on Anne Klaar ja tema on Sotsiaalkindlustusameti ohvriabi ekspert. Ühtlasi ta on minu kolleeg ja Maraki projektijuht. Enne kui edasi läheme, siis mida see tähendab? Marak on nimetus, mida te kuulete selle saatesarja jooksul ilmselt veel. See on Suurbritannias välja töötatud võrgustikumudel, et aidata kiiresti inimesi, kes on lähisuhte vägivalla tõttu üliohtlikus olukorras. See võib tähendada ka surmaohtu. Või me oleme kõik ju filmidest näinud, kui on keha vigastused ja verd tuleb ja see nii šokeeriv, et selle me tunneksime ära. Aga kui see ei ole nagu filmis ka, sest mulle tundub, et iga perevägivalla juhtum on nii erinev, ja vahepeal, kuna ma tegelen eluohtlike juhtumite lahendamisega, mul on tunne, et selliseid meetodid vägivallatsemiseks ei ole ka kuskil filmis, et seal on igal ühel omad detailid, aga mida sa ei suuda ette kujutada. Ja kui sa ei ole sellega kokku puutunud, et õnneks, et mul on hea meel, et inimestel ei ole sellist traumakogemust, et sa ei suudagi ette kujutada. Sest kui me hommikul ärkame, et meil on tegelikult ka inimestena vaja seda tunnet, et tegelikult on turvaline. Et kui küsida, et kas kõik inimesed ärkaksid hommikul üles ja mõtleksid, aah, mu kolleeg on äkki peksa saanud või täna juhtub midagi väga jubeda, et tegelikult oleks maailm veel jubedam koht. Et jah, me saame teadlikkust tõsta või saame rääkida või me saame inimesega küsida nagu hästi siiralt, et kuidas sul läheb. Et samas ma ei heidaks neile ette, et nagu siin monoloogis oli, et inimene ei tunnud seda käemärki ära hästi kurv. Aga mis käemärgist üldse jutt käib? Käemärk, millest ka alguses kuulsime, on ehk nii mõnelegi kuulejale tuttav, aga mitte kõigile. 2021. aastal hakati Kanadas kasutama käemärki, millega vägivalla all kannatav inimene saaks märku anda, et vajab abi. Just nii, et surud pöidla peo pessa ja vajutad ükshaaval kõik teised sõrmed alla. Eestis on seda käemärki tutvustatud projektis Viibe, aga meie teada ei ole see päriselt kasutusse jõudnud. Sellist teadlikust ei ole veel. Möödunud aasta ühel talveõhtul lõpetasime väikse seltskonnaga õhtud linearses baaris. Ühel hetkel astus sisse neiu, kelle kõrval oli meesterahvas.
Alguses ei paistnud midagi valesti ja ka meie ei osanud midagi kahtlustada või teistmoodi vaadata. Ühel hetkel avastasin, et paar inimest meie seltskonnast just kui osutavad neiu suunas. Ta seisis võrdlemisi kramplikult paari liti ääres. Mees hoidis tal üsna tugevalt kinni. Neiu käsi oli välja sirutatud umbes puuso kõrgusel ja ta näitas märki, nii et pani pöidla peo peale ja surus selle pöidla sõrmedega kinni ning kordas seda päris mitu korda. Ütlesin seltskonnas ainsane, et midagi on valesti või vähemalt tundub midagi valesti olevat, aga keegi ei uskunud mind. Leppisime kokku, et liigun leitele lähemale ja püüan neiuga juttu teha, vähemalt nii, et see mees ei kuuleks, kes taga koos on. Neiu ütles, et tahaks väga koju minna, aga mees osutus taksojuhiks, kes oli toonud ta baari, ehkki pidi algul viima koju. Leppisime kokku, et tellin meile joogid ja arvatavasti see ei meeldi sellele taksojuhile. Ja siis saab juba minu seltskond vahele astuda, kui peaks kuidagi olukord edasi arenema. Ja nii juhtuski, et kui hakkasime klaase kokku lööma, hakkas taksojuht teda baariliti eest ära kiskuma. Seltskond tuli appi ja mina võtsin tüdrukult ümbert kinni. Taksojuht hakkas karjuma ja vihastas. Aga meie suureks õnneks kõndis ta lihtsalt minema. Meil on heaks tavaks ja väga pikki aastaid olnud kombeks, et seltskonnas on alati üks kaine autojuht, kes viib inimesed pärast koju või vähemalt hoiab seltskonnal silma peal. Taksodega me üldiselt ise ei liigu ja pakkusime tüdrukule viimata turvaliselt koju. Ta rääkiski, et nad olid tüdrukutega peol ja kui pidu hakkas lõppema, kutsus ta endale takso järgi. Aga taksojuht lugustas ühel hetkel manuaalsed uksed ja hakkas agressiivselt peale suruma, et nad läheks kuhugi edasi. Tüdruk nuitis terve tee koju ja meile oli väga tänulik vähemalt selle eest, et me saime niimoodi vahel astuda ja saime tema käemärgist aru. Ma kahjuks ei tea, mis temast edasi saanud on, aga ma loodan, et kõik on korras. Meil endal oli see väga õpetlik, sest 8 inimesest teadsin vaid mina seda käemärki. Ja ma isegi ei taha mõelda, millega sõht oleks võinud selle neiu jaoks lõppeda. Aga positiivne on see, et nüüd veel 7 inimest, kes teavad ja vajadusel oskavad ka reageerida ja vahele sekkuda. Ilus kool on siin. Väga ilus kool on see Pelgulinna riigi gümnaasium. Nii, aga see taga vist on see parkplaan, jah. Kuigi ma arvan päriselt, et siis kui meie olime teispiselt, siis oli väga palju vähem võimalust üldse mingisugustes sellistes asjadest teada. Nii et nagu tehniliselt võttes on meil väga palju rohkem võimalust. Muidugi teadlikus on võibolla isegi suurem kui meil. Lähme. Noored juba autavad meid. Me ei saa vist muidu uksest sisse. Mina olen Liis. Ma olen Aleksandra. Ma olen Mirta. Ma olen Rocco. Minu arvast on vägivald, seda on kahte tüüpi, et on siis füüsiline vägivald ja siis on see mentaalne vägivald. Et füüsiline on tüüki, et sind pekstakse, lüüakse, tehakse igasuguseid vulgaarseid asju, aga mentaalne on selline, et sind üritatakse kogu aeg just sõnadega laimata ja vigastada, et öeldes kogu aeg, et sa oled loll, sa ei saa aru mitte midagi, sa, joh, no, sõike lihtsalt hästi negatiivne ja halb. Ma ütleks, et kui ma olen tähele pannud, et keegi on kuidagi nagu vägivalla offer, et siis ta on tavaliselt kuidagi selline väga kurvameelne või siis ta võib nagu väga äkiliselt agressiivseks muutuda või no ta, sa saad kuidagi aru, et teda on, temaga on alvasti koheldud ja et ta on ise ka selle tõttu kuidagi erinev ja võib imelikult käituda. Ma nõustun Aleksandraga, et ongi näiteks ohvri võib ka hästi tunda ära, et kui näiteks teda on füüsiliselt siis noh pekstud näiteks, et siis üks tüüpiline on see, kui sa tõstad näiteks ta juures käe, siis ta võib nagu noh, tardada või nagu ehmatada ja selline jõngs tuleb, sest et see on tal nagu kaitsehoiak, kuna ta on harjunud, et kui keegi tõstab käeda lähedal, siis ta on nagu teda kohe lüüakse või niimoodi, et see ongi tavaliselt selline need väiksed reaktsioonid või kuidas tal iseloom on muutunud või niimoodi, et sellega tavaliselt tunneb ära. Mul pole midagi muud öelda peale samad sõnad. Aga vägivallatsejalt? Kas vägivallatsejalt võib kuidagi ära tunda? No, otseselt minu arust
ei, et mõned inimesed sa ikka ei pane tähele, et nad on kuidagi no, halvad inimesed, et nad ei karju just, et mina peksan enda naist kodus või midagi sellist, et nad võivad tunduda hästi toredad ja nagu jutukad inimesed ja siis no, tegelikult võibolla sünge tõde nende taga. Ja, ma nõustan ka sellega. Ma olen märganud, mõndlede inimestel on konkreetselt tunnusjooned. No selles mõttes ta tundub selline hästi tore inimene, jutukas, sportlik, kõik see. Aga kui sa tunned teda lähemalt, siis tal tuleb välja sellised, ma ei tea, saladused või suhted, mis tal vanasti oli, aga nüüd on hästi kehvasti lõppenud. Siin juba enne rääkinud sellest, et sõber või naaber või pealtvaht ei pea olema see ekspert ja teadma kõike. Aga mulle tundub, et just siin esimeses saates võib olla pisut oruline teha siiski selgeks, et mis see vägivald siiski on või kuidas talle saab läheneda just teoreetiliselt. Et äkki sa oled nõus pisut avama seda tausta. Ma tean, et me enne siin selle vestluse algust juba mina kasutasin läbi segi vägivalla tüübid, vägivalla liigid sõnu ja tuleb välja, et need on ka täitsa erinevad asjad. Nii et minu jaoks oleks siin oluline võib-olla, et kuidagi teha vahet, et mis see nagu kõige kasvi nagu laias laastus ja mis moodi me saame üldse vägivallast rääkida, et kuidagi ta nagu ära raamistada need mustrid. Üldiselt jaotatakse neljaks liigiks, on vaimne vägivald, siis on füüsiline vägivald, majanduslik vägivald ja seksuaalne vägivald. Aga ma ei ole näinud neid liike eriti, et need oleksid väga eraldi. Et väga tihti on need liigid oma vahel hästi segunenud, kui toimepani ja takistab näiteks toast lahkumist, paneb kannatanu rõdule kinni. Jähvardab samal ajal, kas see on juba füüsiline vägivald, et selle peale ka nagu ei tasu väga mõelda. No mida... väga halb olukord on igal juhul. Ja, et me ei peagi sinna maani minema või et jah, mida kannatanud ära, väga tihti ära tunnevad füüsilisest vägivallast, et kui me käime rääkimas, nad oskavad öelda löömist või peksmist, aga tavaliselt nimetavad füüsilist vägivalda siis, kui on juba mingi keha vigastus. Aga nad ei nimeta füüsiliseks vägivallas seda, kui ta on korra tundnud sellist ka salanduse tunne, et näiteks kui toimepanija on sülitanud peale või urineerinud peale. Seal ei ole ju tegelikult, valutunnet ei ole ja vigastust ei ole, aga see on nii alandav. Ja et näiteks füüsilise vägivalla puhul kannatanud ei tunne ära kägistamist, et see on füüsilise vägivalla liik või ka siis tutistamist või näiteks mööda juuksi põrandat, mööda põrandat vedamist. Katkestan siin kohal korra, Anne, et meenutada midagi, mis toimus pikki aastaid tagasi. Kui olin teismeline, tuli minu kasuisa mulle korduvalt kallale. Ja kuigi ma olen lähisuhte vägivalla kohta lugenud praeguseks rohkelt uuringuid, rääkinud paljud ekspertidega ja no, teen praegu koos Liisiga seda podcasti, siis mingis mõttes ei ole ma tookordseid sündmuseid siia maani päris füüsiliseks vägivallaks pidanud. Sest mis toimus? See mees tõukas mind korduvalt, ta kägistas mind. Ja ma tundsin küll hirmu, muiduki ma tundsin hirmu, aga ma vähemasti ei mäleta, et oleksin tunnud ohtu elule. Ma ei mäleta isegi valu. Siis hoolimata kõigest ei ole millegi vägivallan ära tunnmine alati sugugi nii lihtne. Ja näiteks ka majanduslik vägivald on selline, et sinna alla käib, et kui üks pool võtab hästi palju või sunnib teist poolt laine võtma, aga need asjad saab endale see toimepanija või luba kooli minna või tööle, kas see on nüüd vaimne vägivald või see on majanduslik vägivald või siis kui võtab kõik asjad endale, et ei luba kasutada, et koosostavad auto, aga ainult üks pool võib sõita näiteks, et ja seksuaalne vägivald, et seda ma olen kohanud päris palju, et isegi spetsialistid peavad ikkagi seksuaalseks vägivallaks ainult vägistamist, ehk jõuga seksuaal vahekorras olemist,
aga toimepanijad on ka nii peened, et nad ei pea enam vägivalda kasutama, aga nad ütlevad, et kui sa ei nõustu, siis ma näiteks homme ei vii lapsi sünnipäevale. Või kui sa ei nõustu minuga vahekorras olema, siis ma kommunaalmakseid ei maksa, vaata ise, kuidas sa hakkama saad. Kannatanud ka nõustuvad seksuaalvahekorraga, sest nad teavad, et kõrval toas on lapsed. Ja kui ta hakkaks vastu, siis lapsed ärkaksid ülesse ja sealt tuleks tüli. Et kannatanutel võib tekida see tunne, et neil ei ole mitte mingit võimalust ei öelda. Aga tüübid on lähisuhte vägivalla tüübid, et üks, mida öeldakse teoreetiliselt, on situatsiooniline vägivald. See tähendab seda, et öeldakse, et inimestel ei jätku enam oskusi konflikte lahendada ja tülid lähevad füüsiliseks. Või siis öeldakse, et situatsioonilise vägivalla puhul osapooled ei karda üksteist. Vaid nad mõtlevadki, et see on normaalne suhtlusviis, mina ütlen talle halvasti, tema ütleb mulle halvasti, mina virutan, tema virutab. Ja öeldakse teooria järgi, aga ma ei ole sellega päris nõus, et lähisuhte vägivalla juhtumites kuskil 80% on situatsioonilised. Ma arvan, et neid on vähem tegelikult ja enamus lähisuhte vägivalla juhtumites või mis on kõrge riskiga, et kannatanu võib kaotada elu või saada raskeid kehavigastusi, on ikkagi kontrollivad vägivalda, kus üks pool domineerib teise üle. Seal ei peagi olema nii palju füüsilist vägivalda, võibolla piisabki, et seal on füüsilist vägivalda olnud 3 aastat tagasi, kannatanu on saanud väga-väga haiget või siis näiteks kannatanu teab, et toimepanija on teinud kellegile teisele haiget ja piisab, kui toimepanija ütleb, et kui sa ei tee niimoodi, siis sinuga juhtub teab küll mis. Või silma vaade tuleb selline ja järjest ja kannatanu teebki seda, mida toimepani ja käseb. Et öeldakse, et kontrollivad vägivalda on kuskil seal 10%, mina arvan, et seda on tegelikult rohkem. Et Eestis kindlasti võibolla meie siis kultuurilise taustaga, siis tüüpidest on veel vägivalde vastuhakk, mis tähendab seda, mis aetakse vahepeal sassi enesekaitsega, aga seal vahe on see, et kui enesekaitse toimub siis, kui keegi tuleb mulle kallale, ma koheselt reageerin ja kaitsen ennast, aga vägivaldne vastuhakk on enamasti naiste puhul, kes on ennem korduvalt kogenud kontrollivad vägivalda ja siis midagi juhtub, et ei pruugi olla kohe vahetult, vaid näiteks järgmisel hommikul, et ta on kogenud vägivalda jälle hästi kõrge riskiga ja ta on väga alandatud, aga läheb paar tundi mööda, siis tõtleb, et ei, mulle aitab. Või näiteks, et toimepani ja on ennem teda peksnud, ta ei ole selle reageerinud, aga siis ütleb ühe mingi sellise lause ja siis kannatanul on tunne, et nüüd on kõik ja siis ta ründab ja see rünnak võib olla ka surmaga lõppeda toimepani ja surmaga. Ja teooria ütleb, et tegelikult nendest naistest, kes kannavad karistust oma partneri tapmise eest, on 75% tegelikult kogenud ennem meestepoolset vägivalda või mehepoolset vägivalda. Vastastikune kontroll, mis tähendab seda, et mõlemad osapooled kasutavad üksteise suhtes kontrollivad vägivalda. See on väga harva, kuskil 2%, aga ma olen kohanud seda, et kus sa viid läbi riski hindamise ja saadki aru, et tõesti mõlemad panevad toime vastastiku vägivalda. See on väga harv, et palju tihedamine öeldakse, et ühed mustab mõlemad ja täpselt samamoodi panevad toime. Tegelikult ei pruugi olla, võib olla niimoodi, et toimepanija paneb, meespool paneb kontrollivad vägivalda toime ja naispool paneb situatsioonilist vägivalda. Tegelikult neid spetsialisti vaates peaks neid juhtumeid kogu aeg hindama. See mees jälle pressab oma naist. Ma ei tea, need on mingi 20 aastat, need on väike lapsel korteris. Meil mööbel lendab, need
Ja ma ei tea kaua see on kestnud, lihtsalt praegu tuli see ka vaikne hetki, ma kuulen, et seal käib ull sõda. Nad lihtsalt löövad maha üksteist ükskord niimoodi. Kuulen naabrite seas väga tugevat külgus mees. Tundub olevat päris purjus ja ävardab naist ära rappa. See võib olla lihtsalt purjus praegu välja ütle, aga siiski tunnen ma, et see mees ei peaks tänevalt tulisin teuskama. Lähisuhte vägivalla otseseks või kaudseks tunnistajaks ei ole ainult sõbrad ja kolleegid. Need inimesed, kelle kõnesid häirekeskuse päästekorraldajad sageli kuulevad, on naabrid. Tallinnas Viru tänava alguses nägin juba eemalt, et midagi toimub. Mees ja naine tülitsesid ja karjusid. Mehel oli käru, kus oli paari aastane laps. Mees ja naine liikusid karjudes kuidagi kogu aeg edasi tagasi korra. Üks ühele, siis teine teisele järele ja siis väga uudust tekitas see, kuidas see käru täpselt samuti siis käis nendega edasi tagasi kaasas ja ühel hetkel kukkus käru külili. Vaatasime elukaasasega ühel laupava õhtul James Bondi ja ühel hetkel tundus, et asjade lendamine ja karjatused ei ole päris kooskõlas sellega, mis stseenid hetkel ekraanil jooksevad. Üpris kiiresti sai aru, et kõik see lärm tuleb hoopis kõrval korterist. Kuulda oli karjumist, nutmist, asjade kukkumist, lendamist. Ma olin enda uues kodus elanud umbes 2 kuud. Oli reedena päev ja ma tegin kodus tööd, kui ma kuulsin kõrval korterist või koridorist, ma ei saanudki lõpuks aru, metsikud karjumist. Ja ma ei saanud aru, kas see oli lapsekarjumine või noore naise karjumine, sest see oli hästi hüsteeriline ja selline paaniline. Ootasin bussi ja siis sel hetkel, kui ma bussi peatuses ootasin, nägin ma vastas maja esimesel korrusel. See on õhtun aeg, kell 9, ei oma 7 võiku. Kardinud olid ees seal aknal, aga tuli põles, mis tõttu ma nägin sinu ette. Ja mingil hetkel oli tunne, et seal peksab keegi kedagi. Siis vaatasime bussipeatuses, mõne inimese üksil oli nagu otsa, et mis me nüüd teeme või kas me üldse teeme. Kõikidel oli selline, et peaks midagi tegema, aga ei taha ka. Kõikide häälte järgi võib oletada, et jälle on pidu. Ühel hetkel hakkab sealt kostma ka karjumist. Mitte appi karjumist, vaid selgelt sellist kahe inimese või rohkema te tegelikult oma vahelist karjumist kellegi peale, kellegi suunas, kellegi pihta. Kostab vähemalt üks naishääl ja ma pole kindel kas üks või mitu meeshäält. See on väga intensiivne karjumine. Järgneb nut. Vahepeal kostub mingit tümpse. Ligikaudu miljonist kõnest, mille häirekeskus aastas saab, on 12 000 kõnet sellist, millest saab lähisuhte vägivalla sündmus. Lähisuhte vägivalla kõnesid on see juures oluliselt rohkem. Sündmus tähistab neid kõnesid, mille info edastatakse politseile, päästele või kiirabile. Häirekeskuse idakeskuse juht Marilis Jaanipere on kirjutanud Sisekaitseakadeemia magistritöö just lähisuhte vägivalla kõnedest häirekeskusele. Pealtnägi on siis kõik võimalik, kes kogeb seda nagu kolmanda isikuna, mis on oluline välja tuua, et laps ei ole pealtnägija, et siis kui ta näeb oma ema ja isa, siis ta ka vahetult kogeb, ehk siis ta on kannatanu. Eks me vaatasime veidi sisse ka, mis on täna siis eelneva aasta statistika on olnud, siis offer iseenesest elistab rohkem, aga pealtnägijad on ka väga palju. Mu oma tööga tuli välja, et 25% inimestest on need, kes kõrvalt helistavad, võib-olla isegi natukene rohkem. Millised on kõned, kui ei helista mitte kannatanu ise või helistab keegi teine, siis oskad sa natukene kirjeldada, mis tüüpi kõned need on? Ma olen kindlasti, et need väga erinevaid, aga natukene ilmselt saab midagi üldistada. Ei saab küll, see tuli muga tööga välja, et mis on see erinevus selle, mis ma uurisin, et selle näiteks kannatanu ja pealtnägija on ju või offer või pealtnägija. Selgus, et nemad, kui nad helistavad, nad on palju nagu ebakindlamad, kas nad peaksid üldse helistama, kas nad peaks nüüd abi kutsuma on ju. Ja siis see selgitus on ka väga selline, et võib-olla midagi seal on. Ma kuulen, nad seal karjuvad.
osadega on kindlasti ka väga konkreetsemad, kes juba teavad, kes on võibolla korduvalt, kes tunnevad oma naabrid. Ja just siin ma räägingi naabritest, näiteks, kes helistavad, need on kõige tihedamini kui see, kes sa näeb kusagilt kaugemalt, kusagilt tänaval midagi võib juhtuda. Nad on ebakindlamad, nad selgitavad palju pikemalt, ehk siis võtab aega, et probleemist aru saada. Või siis no, mõned üksikud juhtudel on ka ise kuulda läbi siis telefoni, et pääste korda kuulab ja pääst saab aru. Ma mäletan sellest ajast, kui ma ise häirekeskuse kommunikatsiooni osakonnas töötasin, et me tegime lähisuhte vägivalla kõnede kuulamise ja selle mõte oligi just vaadata ka samamoodi nagu sinagi oma töös vaatasid natuke nende kõnede sisse aru saada, kuna Exceli tabelist näeb küll seda lähisuhte vägivalla märgist või siis pigem vägivalla märgist, aga ei näe enam lähemalt, et kes need helistajad on, mis tooniga nad helistavad, mis seal juhtub. Ja minu mälestus on kõnedest, kus helistasid naabrid, kes olid tõeliselt tüdinud tooniga. Ja see tüdimus ei tähenda mitte seda, et helistajad oleks ilmselt empaatiavabad inimesed, vaid see tüdimus tulenes selgelt sellest, et nad olid seda juba korduvalt teinud. Ja just nimelt see, ilmselt see teadmine frustreeris, et sa kutsud abi inimesele ja varsti on jälle sama olukord, ehk siis see inimene, keda sa püüdsid aidata, on tagasi selle inimese juures, kes talle liiga teeb. Et võibolla, kuidas sa adresseeriksid seda tüdimust või kas siin on mingisugune koht, mida võibolla neile helistajatele võiks omakorda öelda julgustuseks või ma ei teagi, mis pidi seal peaks lähenema. Kui mõelda selle esmakontakti käigus on ju, et pääste korralda, kui tal midagi on anda, siis on lihtsalt kinnitused, et tähed helistasid. No, olgu see offer, olgu see peantegi alati tasub ju helistada, aga inimloomu poolest ja siin kohal ma nagu eeldan, et milles see tülpimus võibki tulla, ongi see, et korduvad helistab, muster ei katke, kogu aeg toimub, on ju nii, nagu ise ka ütlesid. Aga noh, siin kohal jätkuvalt nagu katkine see diktofon siis või raadio, et kogu aeg korrata ikka seda, et tuleb helistada, sellest jääb ju jälg maha, on ju. Sellest tekivad tõendid juba, et kas siis kuidas näiteks, et noh, kui me oleme esmakontakt, me oleme selle info politseile, tema juba saab vaadata, kas seal on eelnevalt olnud, on meil kõned olnud, on mingid sündmused olnud, kui juba näiteks ütleme, et tulevikus tulebki see mustri katkemine, et ohver nüüd otsustab ära lahkuda, on ju. Siis on see, kes edasi tegeleb näiteks selle ohvri aitamisega, siis temal on ka äkki mingi taust sellest olemas, et kuidas on toimunud, kui pikalt on see toimunud, mis on see sisu seal olnud. Ja, et ühtepidi on jah, inimloses ikka ju tüdined mõnikord ära või näed ja tahaks seda, et mis me ikka teeme, minu ei aita ju see kõne või nii, et helistene ikka nad seal rauskavad. Aga ei, tegelikult aitab ikka väga palju. Lähisuhte vägivalla pealtnägijad, kes häirekeskusele helistavad, ei tea enamasti, mis edasi saab. Aga sageli piisab teadmisest, et midagi on tehtud. See, kui kõnet ei ole tehtud, võib meeles olla veel aastaid hiljem. Ja ma ei oska teelt öelda, mis sellest olukorrast pärast sai, sellepärast, et paar nädalat hiljem seal korteris enam kedagi ei elanud. Aga edaspidi ma seal korterist selliseid hääli ei kuulnud. Ma ei tea, kas seal oli midagi teisest või mitte, aga vähemalt ma tundsin lõpuks ennast hästi, et ma ei jäänud lootma sellele, et tõenäoliselt seal ei juhtunud midagi teisest, vaid ma reageerisin ja ma tegin nii palju, kui ma oskasin. Mul endal oli ka selle võrra nagu lihtsam, et kui ma tean, et kui ma ei oleks helistanud, mind ma arvan siia maani säiriks, et no, mine tea, mis seal olla võis, Või siis veel hullem, et pärast loed kuskilt, et oligi mingisugune hullunud tüüp umbes, ma ei tea, peksis kellegi surnuks vigaseks midagi sellist, et siis ja siis sa tead, et sa ei ole helistanud või et sa ei ole teada annud, siis see oleks selline natukene halb taak, mida endaga kaasas kanda. Aga ma mõtlen veel mitu päeva sellest, et kas see oli nüüd see koht, kus ma jätsin sekkumata olukorras, mis läheb sealt edasi ainult hullemaks. Kas kui see kõik oleks toimunud päise päeva ajal, oleksin ma julgemalt kohe politseisse helistunud. Aga ega need asjad ju enamasti ei toimugi. Heleda päeva käes olukorras, kus helistajale on kõik hirmus mugavaks tehtud ja võimalik ohver hõikab selgesõnaliselt kolm korda vägivald, oh, aidak. Aga siis see põhiline, mis siit kaasa võtta on naabritele pealtnägijatele ikkagi, kui vähegi on kahtlus, et midagi toimub, siis helistada igal juhul.
ei tasu üldse karta, et 112 liini sellega koormata ja päästekorraldaja saab aru, kas on uhugu olukord või ei ole. Ja kui sa lähisuhtega veega allaga, siis me selle info nii kui nii edastame. Et üks hetk võib tekkida see murdepunkt, kus siis see muster nii-öelda katkeb. Ja võib-olla oluline, et noh, et offer saab ise abi ja muidugi see vägivallatseja ise on ka mingil määral offer, kellele peab ka see abi pakkuma, et tema sellest välja tuleks, et noh, miks ta nii käitub, on ju. Ma arvan, et sõbrana võivad tulla täiesti uued probleemid. Ma olen mõelnud kogu selle nende intervjuude käigus korduvalt selle peale, et mingisugused olukorrad enda sõprusringkonnast, kus ei ole lihtsalt kindel, mida siis peaks tegema. Kui mulle tundub, et minu sõbranna uus kaaslane on ainult üks rida punaseid lippe, aga ta ise ütleb, et tal on kõik hästi ja ta lihtsalt nutab hästi palju nüüd. Või siis sa näed seda, et ta nagu muutub hästi kurjaks selle peale, kui sa midagi ütled? Kõik vestlused, jaa, kus juures seda on olnud, kõik vestlused lihtsalt kiiresti lõpetatakse ära ja sel hetkel... Ma arvan, et see keeruline küsimus ongi see, et kui palju ma sellisel juhul üleüldse saan või pean just sõbrana midagi tegema, sest kui ma juhin tähelepanu liiga jõuliselt, siis võib-olla ma tema jaoks muutun kellekski, kellega ta ei taha enam rääkida, sest ta juba teab ette seda reaktsiooni, võib-olla ta tunneb ise ka, et midagi on valesti, aga ei taha seda tunnistada. Et mul tundub, et see on nagu üks osa sellest keerukusest ja teine osa keerukusest on jällegi see, et kui te mõlemad sõbraga teate näiteks, et tal ongi väga halvasti, aga see mõte, et sa lihtsalt väsid ära, et ta tuleb jälle, sa näed, et tal on väga halvasti, sa näed, et aga tule siis ära, ta ei tule, küll aga ta tuleb jälle kas kuu aja pärast, kahe nädala pärast, tuleb selle sama jutuga, et sellest inimlikult võib väga raskeks muutuda äkki. Ja täpselt samamoodi tekivad küsimused enda peas, ilmselt nagu kannatanulgi, et kas keda uskuda ja kelle vastu olla ja kellega kaasa minna. Palju ma oskan inimesele anda ilma nii, et ma ootaks temalt mingit reaktsiooni või noh, käitumist, mis järgneb sellele, et ma ju andsin sulle head nõu, aga sa ei kuule seda. Ja siis ma olen omakorda pahaseks ja siis me oleme tülis. See võib olla nurjatu probleem selle koha pealt ka, et siin ei olegi alati neid õigeid vastuseid, et kuidagi nagu eeldad, et on olemas mingi õiged sorti käitumine, aga kui me mõtleme selle peale, millest Anne rääkis kõikidest neist vägivalla mustritest, noh, see ei olegi lihtne protsess, seal ei ole sellist ühte asja, et kui sa ütled nüüd õigesti, siis asjad saavad korda. Kas sul on olnud mingisuguseid konkreetseid olukordi, mida sa mäletad? Ma ei küsi praegu sinu käest nimesid sündmuskohte, aga kas sa mäletad oma elus sellised olukordi, kus on olnud kas mõni sõber, keda sa, kelle puhul sa ei tea, kuidas aidata või kui sa oled ise olnud see sõber, kelle puhul võib-olla teised ei tea, kuidas aidata? Mul on olnud kogemusi küll lähedasega, keda ma olen tahtnud aidata, aga on tekkinud selline suhtlustünaamika, kus ma ärritun ise väga kergesti selle inimese peale, sest mulle tundub, et see asi on hästi ilmselge, mis temaga toimub ja need sammud, mida ta võiks võtta, ei ole väga keerulised ja on teostatavad, aga ta miski pärast ei tee seda ja see ajab küll segadusse ja tekitab frustratsiooni. Ma jäin ise mõtlema, et mul on, no elus on üks olukord olnud, mis mul on siia maani hingel, kus üks mulle väga lähedane inimene on mind oma elust välja lõiganud ja ma siia maani ei saa aru, et kas selle põhjuseks võis olla pigem see, et see tunnetus, et midagi on valesti, oli õige või just vastupidi, et minu tunnetus, et midagi on valesti, seal oli vale. Ja ma saingi valesti aru ja hoopis, no, et mis oli see, mis tegelikult tõukas inimese eemale. Ma siis siia ei tea vastust kus juures. Jah, aga see, kuidas see siin tundma paneb?
väga halvasti paneb tundma. Ise enda suhtes on ju tekinud. Ja see küsimus on see, et sa mitte ainult ei kahtle selles, mis toimub teise inimesega ja kuidas teda aidata selles mõttes mingisugusel abstraktsel või objektiivsel või subjektiivsel või mis iganes levelil, vaid sa hakkad ise endas kahtlema igal sammul, kas ma järeldan õigesti, kas ma teen õigeid otsuseid, mis ma olen teinud suhtluses valesti, kas ma pole mingil hetkel osanud õigesti küsida, kas ma olen kuidagi liiga järsk olnud, kas mul on mingi osa täiesti üleüldse märkamata jäänud selles kõiges, mis on olnud mingisugune murdepunkt. Keerulised tunded, et käivad kedasi tagasi ja üles alla, siin kui oleks ühte vastust. Nii on, jah. Selles mõttes, et veel sõbraga on niimoodi, et ma tean teda piisavalt hästi ka, et ma oskan tema reaktsioone ette ennustada või aimata, et mul on selle võrra turvalisem enda päris arvamust avaldada, aga võibolla kolleegi või natuke võõrama inimesega on see veel keerulisem, et sa just kui selgitad talle, mida sa näed või arvad, et võiks talle abiks olla, siis võib sealt tihti järgneda reaktsioon, mida sa just koodata. Kunagi olnud olukord, kus ma räägin kolleegiga ka lähisuhte vägivallast või täpsemalt ühest loost, mis oli parajasti ilmunud selles lehes, kus ma parajasti töötasin. Ja ma mäletan, et tema suhtumulis, et selleks peab ikkagi naisel midagi viga olema, et üldse üks olukorda satub. Tegelikult see on mingis mõttes ju tore, kui inimesel ei ole olnud põhjust aru saada, kuidas näeb välja vägivald. Me ei pea õnneks kõike kogema või et me peaksime olema mingid spetsialistid, et olla hea tuletõrju, ei peaks me olema kogenud tulekahjusid, aga piisab selles, kui meil tekib juba empaatia tunne, et kui me näeme, et mõnel inimesel on raske, et me ei küsi, mis sul viga on, vaid küsime, et mis sinuga on juhtunud, et sa tunned ennast niimoodi või kuidagi hästi siiralt, et ja väga paljud ei mõista seda, et miks kannatanud püsivad sellises suhtes, et praegust nii palju ei ole seda, aga veel 10 aastat tagasi usuti seda, et kui kannatanud ei tule suhtest ära, et kas nad naudivad vägivalda või valetavad, et nüüd on pigem läinud see teadmine sinna maani, et see on normaalsus ja ka teooria ütlebki, et tavapäraselt kannatanu proovib ära tulla 8 korda, et siis tuleb see lõplik otsus, et see on normaalsus, et normaalsus ei ole see, et sa kohe lõpetad ära, kui sa koged midagi sellist ja on ka see teadmine, et mida keerulisem suhe, mida vägivaldsem suhe, seda raskem on tegelikult sealt suhtest ära tulla, sest suhte lõppades me võime olla kõik mures, võibolla me peame ümber harjuma, mingid majanduslikud olukorrad läbi mõtlema, aga tavasuhte lõpetamisel ei ole ju hirmu või toimepanija või see teine pool ei ähvarda laste ära võtmisega või ka ütleb teooria või statistika, et naistel ongi kõige ohtlikum aeg, kui ta hakkab vägivaldses suhtest väljuma, et seda öelda hästi kergeb käel seda, et tule siis ära või mis sul viga on, et sellega ei maksa ähvardada toimepanijat, sest see risk tõuseb nii palju, et toimepanijat või kannatanud hästi arvavad seda, et aga kui ma nüüd ütlen sellele teisele poolele, et ma lähen ära, Et siis ta saab aru, et ta võib mind kaotada, aga tegelikult see võib hoopis tuua hästi, hästi tõsise rünnaku. Et piisabki, kui sa küsid kannatanu või selle inimese käest, et mis sind hirmutab või mis võib juhtuda näiteks, kui sa sellisel kelle ajal koju ei lähe või mis siis võib juhtuda, kui sa ei ütle, kui palju sa palka saab või kui su laps saab koolis 2. Et mis sellele järgneb? Et võibolla seda
Noh, ei peagi neid piire nii väga tõmbama, et see ei ole minu arvates näiteks lähisuhete puhul või sõprade puhul nii tähtis. Ja siin me lähme hästi pinges, et appi äkki ma ütlen õigesti või kui meie näeme, et seal on vägivald, aga kannatanu või see inimene, kes räägib hästi, kinnitab, et ei, et see on lihtsalt sellel teisel poolel on stress ja kõigil juhtub ja me isegi ei pea seda tegema, et temaga vaidlema hakata, et ta peab aru saama, et see on vägivald, nui neljaks peab saama. Miks kannatanud näiteks ei räägi oma emadele, sest nad teavad, et näiteks nende emad ei talu seda, aga me ei tohi ka päris seda inimlikkust ära kaotada, et sa sõbrana mõtled, et ma pean kõik jube õigesti tegema, võtame teooria välja ja ma ei tohi tunda, ma ei tohi näidata. Reaktsioone just, et, ja, et kuidas aga... Aga mulle tundub, et sõbrana või ka sõbrana sul ju aju töötab või sa analüüsid kogu aeg ja võib küll ja eriti kui sul tekivad küsimused, et äkki see mu sõber läks sinna suhtesse tagasi sellepärast, et mina ütlesin midagi. Võibolla sellepärast, et ma ei öelnud midagi. Võibolla sellepärast, et ma ütlesin halvasti ta kaaslase kohta, et neid kahtlusi ja kõhklusi, kas mina olen õigesti teinud, on sellega on ülikeeruline toime tulla. Ja ma jäin selle peale mõtlema, et kui see sõbra tunne, et mida ta julgeb küsida või öelda või et vahel on ka näiteks olukorrad, et mina tutvustasin sõbrannalele seda meesterahvast ja minule ta tundub väga sõbralik ja tore inimene ja sõbranna tuleb rääkima mulle, kuidas ta temaga tegelikult kodus käitub ja mul on väga raske seda uskuda. Et ka see vastuolu, mis minu enda sees tekib selle peale, et kuidas ma sellega toime tulen ja tunnen, et pean pooli valima või, või seltskonnas siis kuidagi. No, rääkimata sellest, et inimesed, kes on vägivaldsed kodus, me näeme seda tegelikult ka nende meediast läbi käinud ahistamiskaasuste puhul, kus kipub tulema alati vastulauseid, et aga me ei usu, et see inimene on vägivaldne või ahistaja, meiega ta ju ei ole seda teinud, mind ta ju pole löönud ja just kui see eeldus, väga meeldivalt käitub, et ometi see meeldivus või karisma on ju see, mis ta võimalikuks inimestele liginemise, aga millegi pärast eeldatakse, et vägivaldne inimene käib ringi ja vägivallatseb just kui valimatult kõigiga. Et see ongi ju sagel ikkagi peitprobleem. Ja et võibolla me ei peagi seal hinnanguid panema või kas ta on nüüd hea või halb, et mulle tundub, et inimestel on vahepeal tulebki see kramp sisse, et nüüd ma pean otsustama, kas see teine pool on halb, kas ta on teinud neid kõikiga asju, mida keegi ütleb, et mina pean nüüd otsustama. Tegelikult ei pea, et kui su sõber räägib, et kardab koju minna, et seda, mida tema tunneb, me ei saa kahtlus alla seada, sest see on tema tunne. See, kas me ei pea minema üldse sinna sõbrana või kolleegina, et kas see teine pool on siis vägivaldne või ei ole vägivaldne, kas see on tavapärane tüli või ei ole, et me ei pea hinnangud andma. Me kipume võrdlema võrdlematuid olukordi. Ka raske vägivaldse suhte puhul võib üksik eraldi võetud hetk kõlada sarnaselt tavapärase terve suhte tüli olukorraga. Sest igas suhtes on ju tülisid. Oluline on meeles pidada, et need on olemuslikult erinevad asjad. Mul tõeb üks kohtuistung meelde, kus oli ka äärmiselt kõrgeriskiga lugu ja toimepani ja väärkohtlas ka lapsi. Ja siis kohtunik küsis, aga kas teie ei karju oma lapse peale? Siis ma ootan, aga äkki karjun, aga siis tuli järgne mõte, aga ma ei kutsu oma lapse abordi jäänusteks. Või, et seal on tegelikult vahe, aga minu arust paljud ei teavitagi, sest me hakkame mõtlema, aga äkki teab mina ka vahepeal niimoodi. Et mul on ju paha tuju, ma olen olnud ülekohtune, ma olen vahepeal nii vihane, et ma saan nagu aru. Tekivad ka kõik need tunded, kui see lähedane läheb tagasi, sinna korduvad läheb tagasi, võibolla sa oled teda päästnud öösel, et sa oled teda kiirabisse viinud, sa oled oodanud teda mitu tundi seal kiirabi ukse taga ja ta ütleb, et mitte kunagi ei lähe tagasi ja siis kahe päeva pärast on tagasi ja see hakkab otsas peale, see võib mingi 8 korda olla 10 korda. Aga ongi juba tüütu ju, päästad ära, kõik on just kui selge, ta läheb tagasi. Miks ta ikkagi läheb? Sa ütlesid enne ka, et läheb keskelt läbi 8 korda tagasi. Miks ta läheb? Ma pean aru saama, kui ma üritan inimest aidata. Ma pean, tegelikult ma tahan aru saada, miks ta läheb. Mm-hmm.
Ma arvan jälle, kahjuks või õnneks ei pigem kahjuks vist ikka, et mitte ükski perevägivalla juhtum ei ole selline hästi mustvalge, et ta läheb tagasi selle pärast, et see on nii erinev, et mõni kannatanud tõesti siiralt usub, et see oli ajutine, kui tema nüüd püüab paremini, siis saab, ta kardab oma majanduslikku olukorra pärast, ta kardab erinevaid asju või siis nad ei tea ka, et on teooria, mida kasutati võib-olla seal välismaal mingisugune 10 aastat tagasi on pekstu naise sündroom, mis öeldakse on psüühika häire, nüüd on jõutud sinnamani, et see on isegi liiga lihtne mudel, niimoodi ei saa selgitada, aga öeldaksegi, et kui sa oled vägivalla sees, see on psüühika häire, et need, kes ei koge seda, ei saagi seda tegelikult mõista ja see käibki niimoodi, et kui me näiteks kopsupõletikust terveneme, siis ikkagi me oleme väga haiged ja siis hakkame paranema ja siis saame päris terveks. Need, kes on lähisuhtevägivalla ohvrid, neil käib, ei ole niimoodi, et nad astuvad suhtest välja ja nüüd on kõik etapid läbitud ja siis võib jälle tulla kukkumine. Üks vale sõna, näiteks keegi ei tahagi halb, aga keegi sugulane ütleb, et kuidas, et keegi, nüüd sinu laps kasvab ilma isata, piisab, et sa kukud sinna tagasi, sellepärast, et sees on natukene ikkagi see uskumine, äkki ma oleks võinud pingutada rohkem või kui seda lihtsalt niimoodi rääkida, siis see tundub nii absurdne, aga kui olla seal suhtes sees, siis see tundub neile kannatanutele kõige loogilisem asi. Sa kahtled endas kogu aeg. Jah, sa kahtled või sa isegi usud, et jah, et tegelikult see on õige, et teised räägivad mulle vale juttu ja kui ma pingutan rohkem, et siis see läheb üle. Et ja ühtepidi see on väga õige, sest tavaelus, kus vägivalda ei ole, siis see töötab. Kui me oleme järjepidevalt, me midagi teeme, tulemus enamasti tuleb. Ja et mulle tundub, et lähisuhte vägivalla juhtumite puhul, et nii, kes sellega tegelevad või kes seal abistavad, see peabki natukene inimlikkuse maha panema. Sa ei saa uskuda seda, et tavaliselt läheb hästi. Lähisuhte vägivalla eksperdina sa pead mõtlema, et pigem läheb halvasti. On veel üks lisapõhjus, miks õppida ka kõrvalseisena lähisuhte vägivalla vihjeid märkama ja mis võiks olla toeks, et mõelda läbi, kuidas toeks olla. Vägivald ei mõjuta ainult ohvrit. Nii ohvri kui vägivallatseja ümber on terve väike universum. Lähedased, lapsed, kolleegid. Inimesi, keda vägivald mõjutab, on palju. Aga alati lihtsalt ei jõua või ei oska. Kui sa mingil hetkel ei suuda, et sa tead oma piire ka, et siis sa otsid ka abi, et siis sina ei vala seda oma stressi jälle selle kannatanu. See on hästi okei, et sa ei suuda ja võib-olla mõni õhtu sa ei võta telefoni vastu. Kui tõenäoline on see, et lähisuhte vägivalda kogev inimene üksinda sellest välja tuleb, et nagu selles mõttes, kui oluline osa sellest väljatulekust on sõprade lähedaste toetus või spetsialisti toetus? Ma ei ole eriti kokku puutunud, et inimene suudab välja tulla ja mis on kõige kurvem, et isegi kui toimepani ja on elu kaotanud, kas surnud haiguses, suitsiidi, et kui kannatanu on päris üksi, aga toimepani on isegi surnud, mul on tunne, et nad ei tule siis ka välja. Vaid nad on ikkagi mõtetega seal kas süütunnetes, kas neil on tekinud vaimse tervise probleemid, et üksi on tegelikult ülikeeruline, et ma arvan, et pea tegelikult ka võimatu, et sa võid isegi elukohta vahetada, aga kui sa ei käi teraapias ja ei mõtle seda läbi, siis isegi kui sul pole enam füüsilist ohtu, siis sul see tunne, et vaimne oht on või jääb ikkagi, et seal peaks ikkagi olema inimene ja võrgustik, inimesed ja võrgustik ümber. Mina arvan ka, et see vägivalla peatamine nagu õpilaste seas on võib-olla kuidagi raske saavutada, no, sest et õpilased, no, ütleme näiteks siin gümnasistide näide, et me kõik alles kasvame, meil on siin väga suur tahtmine kuugile kuuluda ja me nagu sisemiselt kardame, et kui me lähme, no näiteks sellise
grupi inimeste juurde, kes võibolla kiusavad kedagi, ütleme tolle, et nagu lõpeb ära, see ei ole okei, et siis meie oleme no, ise see järgmine ohver või et meid hakatakse tõrjuma. Ja siis pigem nagu meie instinkt ütleb meile, et kõige ohutum asi, mida teha on lihtsalt vaikida. Et siis meie ikka kuulume kuhugile. See vaikimine, see on see minust nagu aitab sellel vägivallal edasi töödata ja jah, lihtsalt töödata. Minust peaks vastu pidi tegema, et inimesed peavad sekkuma sellele ja mitte vaikima, rääkima sellest. Mina ise tiinekana ei saaks muidugi aidata kahjuks, isegi kui väga tahaks, aga see lihtsalt ei ole võimalik. Et siis ongi, et nagu sa näitad, et sa oled talle toeks, aga samal ajal natukene ikkagi oled talle kuule, et nagu äkki sa räägid sellest kellegi, et see on nii tõsiseks andipool niimoodi. See oli esimene osa sarjast Jagatud ruum. Meie olime Liis Almäe ja Keiu Virro. Järgmisel korral juba nendest, kes jäävad vägivalla vahele. Vägivaldses peres kasvavad lapsed ei ole kõrvalseisjad. Nad on ohvrid. Alguse monoloogi kirjutas ja luges Mari-Liis Lill. Helirežissöör oli Paul Oja. Suur aitäh igakülgse toetuse eest president Kaljulaidi fondile ja Stories for Impactile. Lisaks täname Pelgulinna riigigümnaasiumit ja mõistagi kõiki inimesi, kes jagasid oma teadmisi ja lugusid nii mikrofoni ees kui omavahelistes vestlustes. Te teate, kes te olete. Et aga sõbrana ja kolleegina, naabrina on tõesti juba väga suur abi, kui me olemegi olemas. Et seal see töötab väga hästi. Saab paremini.